po pagmapunan Santa Misa. Number 2, bantayan ang sa indong personal na gamit. Bantayan po ang sa indong mga bag, asin personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Magin mapagmangno sa saindong mga kagamitan, tanganing maiwasan ang pagkawara kan sa indong mga darang gamit. Number 3, no balloons inside the church. Dai po tugot ang pagdara asin pagpalupad nin lobo sa laog kan simbahan. Huli ta ini pwedeng makaapektar kan pag-ikot kan ceiling fan. Kaya para sa seguridad kan gabos, pinapagirumdum po ang mga magurang asin na nagtitinda nin balloons. Number 4, tamang pag-ako kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ilag po sa ibabaw, an walang kamot, mantang sa irarom an tuong kamot. Ihungit tulos sa nguso, an banal na ostya, gamit ang tuong kamot. Number 5, second collection, huli kan mga nakapilang aktibidades sa satuyang arkidiocese, urog na kan nagdadangadang na instalasyon kan satong bagong arsobispo, magkakaigwa po kita nin second collection bilang suporta niyato sa pag-ako kan mga bisita na gikan sa ibang lugar. Tabi man, ang duyugan niyato ang nasabing dakulang okasyon sa satong arkidiocese. Number 6, novenaryo sa kaumawan kan banal na krus asin mga patron. Padagos po ang ginigibong novenaryo bilang espiritual na pag-andam niyato sa kafiestahan. Ginigibo ang novena sa kaumawan ni San Jose asin ni Inang Angustia pagkatapos kan misa sa pagkaaga. Asin ginigibo man ang novenaryo sa kaumawan kan Santa Cruz asin ki Inang Katipanan sa oras na alas 4 nin hapon na sinusundan kan misa novenaryo. Makisumaro po kita sa pag-andam na ini. Pinapagirumdum ang mga miyembros kan religious organizations asin barangay sa saindong schedule kan pag-atender kan misa asin novena. Number 7, pamisa. Durante kan nagraraning pintakasi, pinapagirumdum po kita, susug kan sa tong tipan o panuga na magpamisa o magpaabot nin tabang sa pangangaipo kan sa tong parokya. Maghagad na lang po nin forma o surat sa opisina kan sa tong parokya kung buot po nindong magpamisa. Number 8, pagbunyag sa pintakasi. Sa Mayo 3, aldaw kan pintakasi, magkakaigwa po kita nin bunyag sa oras na alas 11 nin aga. Igwa po nin seminar sa oras na alas 9, bago kan pagbunyag. Tabi, magpalista sa opisina kan sa tong parokya. Magdara nin birth certificate. Number 9, kumpil sa pintakasi. Sapet sa 5 kan Mayo, aldaw na Domingo, kafiestahan ni Inang Angustia, gigibuhon man ang pagkumpil na pamamayuhan kan sa tong bagong arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Ang kumpil po gigibuhon sa alas 10 nin aga. Kaya igwapo nin adjustment sa schedule kan regular na misa sa aldaw na iyan. Ang regular na misa alas 10, gigibuhon na sa oras na alas 11. Number 10, requirement sa pagpakumpil. Tapos na po ang pagpalista asin seminar sa pagpakumpil. Huli sa dakulang bilang kan kukumpilon, sarado na ang pagpalista kan mapakumpil. Mag-andam na lang po sa sunod na schedule kan pagkumpil sa satong parokya. Number 11, Reyna Elena. Padagos po ang pag-recruit sa Reyna Elena 2024. Gabos pong religious organizations, pwede po na magpalista nin kandidata. Asin magkakaigwa po sinda nin incentive para sa organisasyon. Suportahan po niyato ang mga programa para sa mga jóvenes kan satong parokya. Novenary Mass sponsors in honor of the Holy Cross, Marites Beltrano,
Mr. and Mrs. Mansueto Galvante and family. Novenary Mass sponsors in honor of Nuestra Señora de Katipunan, Mr. and Mrs. Lito Valenzuela and family, Cecilia Manyugo and family, Bermejo family, June and Marian G. Penetrante and family. Idulot na po ang misang ini para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan Rodriguez family. Pasasalamat, dulot ni Janina Orlayen and family. Pasasalamat, dulot kan Yerva Manyugo family. Pasasalamat, dulot kan Barrios family. Pasasalamat, dulot ninda Mr. and Mrs. Pasiano Baluca and family. Pasasalamat, dulot ninda Mr. and Mrs. Roel Bonita and family. Pasasalamat for a wedding anniversary, dulot ninda Mr. and Mrs. Bong Ruiz and family. Pasasalamat, dulot ninda Mr. and Mrs. Jojo Llorin and family. Pasasalamat, dulot ni Rosario Alvarez Ebio and family. Pasasalamat, dulot ni Maribel and Estok Pasion. Petisyon, dulot kan NNHS Math Department para sa kaumawan kan gabos na Santos E. Santas, dulot ni Mr. and Mrs. Willan Tangelon and family. Pasasalamat for 25th wedding anniversary, dulot ni the Mr. and Mrs. Simon Nilayan Jr. Petisyon, dulot ni Franz Bailon. Para sa kalag ni Albino Asin Julian, dulot kan Rodriguez family. Para sa kalag ni Antonio Asin Gaudencia, dulot ni Vina Paha. Para sa kalag ni Caridad, dulot ni Michelle Nolial. Common, dulot ni Mr. and Mrs. Pasiano Baluca and family. Para sa kalag ni Crescenciana, dulot kan Dante family. Para sa kalag ni Fausto, dulot ni Mr. and Mrs. Eliseo Estalio Jr. and family. Para sa kalag ni Jonathan Asinwela, dulot ni Vina Paha. Para sa kalag ni Jose, dulot ni Mr. and Mrs. Amado Garcia Jr. and family. Para sa kalag ni Julia Asinroni, dulot man in the Mr. and Mrs. Amado Garcia Jr. and family. Para sa kalag ni Liborio Sr., dulot kan Hermoso family. Para sa kalag ni Lotardo, dulot ni Cecil Pastor and family. Para sa kalag ni Lydia, dulot kan Abalia family. Misa Kumon, dulot ni the Mr. and Mrs. Willan Tangelon and family. Para sa kalag ni Prudencio, dulot ni the Mr. and Mrs. Benedict Almazan and family. Para sa kalag ni Romeo Carlo, dulot ni Wilda Albeza and family. Para sa kalag ni Romulo Asin Elizabeth, dulot ni Neil Tejero. Para sa kalag ni Tomas Asin ni Chodora, dulot ni Mrs. Rosita Aleman and family. Pasasalamat man, dulot ni Franz Florese and family. Para sa kalag ni Juan, dulot kan Sertan family. Asin para man sa kalag ni Pablo, dulot ni Mrs. Shoni Arales and family.
Sa pagselebrar niyato kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, pinapagirumdum kita sa banal na misang unyan, na danay na mabuhay sa kay Kristo asin na maging saksi kan sa iyang pagkamuot sa lambang saro. Ang Kristiyano na dai nagtatalubo sa pakikipagkapwa, daiman minatalubo sa matanos na pakikipagrelasyon sa Dios. Ang marahay na relasyon, patinawtauhan, asin pagdangog sa kapwa. Kung isabuhay niyato sa satong mga pamilya, mga katuod, asin parokya, magiging magayon ang satong relasyon sa mahal na Diyos. Anmi sa pungunyan, panginginutan, kan satong ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindugpuan kabos, asin awiton niyato, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kaguranan ta,
ang pagkamot kan Dios asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. asin sa imong espiritu. Matugang ang Eucharistia sa tuyang pinagseselebrar paagi ning kagurangnan tanganing siya danay na maging saro kay banyato aro aldaw. Lugod siring man ang satuyang maging kamautan na lalo pang magrarom ang satuyang pakasumaro sa kagurangnan. Ninhulita sa Ebanghelyo sa iyang sinabi, ako ang balagon, kamo ang sanga. Mauot ning kagurangnan na kita magdanay kay iba niya. Dahil sabi niya, kung suhay kamo sako, mayo kamo ning mahahaman. Mga tugang sa kapakumbabaan hagadun ta sa kagurangnan an kapatawaran sa mga pagkakataon na kung sa inday ta siya tinatawaan ning prioridad sa tuyang pagkabuhay. Mga tugang, gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat karuninungan, sa mga taong malayan noon. Kasanaan mo
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man, danay na hamanon mo sa mo ang sakramento Pascual, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon sa banal na bunyag, magdulot nindakul na bunga, sa tabang kan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran. Huli kay Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagsasaysay kan pag-ayon ni San Pablo sa katiripunan kan mga disipulos sa Jerusalem, pagkatapos na siya magbago. May hinanyugman yato an luway-luway na paglakop kan simbahan, asin an katoninongan, asin kaugmahan na namamatean kan mga kaayon digdi, huli sa saindang pakisumaro sa kagurangnan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Pagdatong sa Jerusalem, nagprobar si Saulo, makihalubilo sa mga disipulos. Alagad, natatakot sinda gabos sa iya. Dai nagtutubod na disipulo siya. Kinuha ni Bernabe, dinara siya sa apostoles, asin isinaysay sa inda kung paano nahiling ni Saulo sa dalan an kagurangnan. Na nagtaram nga ni sa iya, asin kung paano kaprangkang naghulit si Saulo sa Damasco. Sa ngaran ni Jesus, kaya nakaiba-iba ninda siya, naglaog, nagluluwas sa Jerusalem. Prangkang nagtataram sa ngaran kan kagurangnan. Nakikiolay man siya asin nakikidiskusyon sa mga Helenista. Alagad, hinihinguan ninda siyang mapara. Pagkaarami, ininggayo kan mga tugang. Hinatod siya sa Cesarea, asin isinubol sa Tarso. Ang simbahan sa bilog na Judea, Galilea, saka Samaria, matuninong nag-uuswag, asin naglalakaw sa pagkatakot sa kagurangnan, asin nagdadakol sa ranga kan Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Mag-uumaw ako sa imo, kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Hali sa imo, ansa kong umaw sa dakulang pagtiripon, ansa kong mga panata, uutubon ko sa atubang kan mga pagkatakot sa imo. Magkakakan ang mga mapakumbaba, asin mababasog. Uumaw ng kagurangnan, kan mga nakikihumapot sa iya. Mabuhay ang sa indong puso, sagkod lamang. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Makakagirumdom asin mabalik sa kagurangnan, ang gabus na puro kandaga. Magsasamba sa atubang niya, ang gabus na kapag-arakian kan mga nasyon. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Siya sana ang sasambahon kan mga nagtuturog sa daga. Sa atubang niya maglulok mo ang gabos na naghihiling sa alpog. Asinan sa kung kalag, sa iya mabubuhay. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Ansa kung mga ginikanan, maglilingkod sa iya. Isasaysay kan kagurangnan sa mga maabot na kapag-arakian. Ipag-uusipon ang sa iyang kasuriputan sa banwaan na mamumundag, gibo niya. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Ang banal na pagsurat nagtutukdo sa to na dapat kitang makanood na mag-ako kan gabos na bagay na minaabot sa buhay nin lambang Kristiyano. Ang pagkamuot ipinapahiling sa gibo. Irukyaw niya to ang katotoohan na ini. Siring man,
madaralugod kita kan sa tong pagtubod, sa pagutob kan mga banal na tugon. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, di kita mamuot sa tataramon, ni sa dila, kundi sa gibo asin katotoohan. Digdi, maaraman ta na sa katotoohan kita, asin sa atubang niya, mapapatiwala taan sa tong puso. Minsan pa, sa laon kita kan sa tong puso. Urog kadakula ang Diyos sa satuyang puso, asin aram niya ang gabos. Mga namumuotan, kung dai kita sinasala kan sa tong puso, igwa kitang sarig buot sa Diyos. An ano man nahagado niya to, makukuata sa iya. Huli ta inuutob ta an sa iyang tugon, asin ginigibo ta an oyon sa iyang buot. Ini an sa iyang tugon. Magtubod kita sa ngaran kan aki niyang si Hesu Kristo, asin magkami naroot mootan, siring sa itinugon niya sa to. Ang nag-uutob sa iyang mga tugon, nagdadagos sa iya, asin siya sa iya. Digdi taaram na nagdadagos siya sa to, sa espiritu na itinao niya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, sa mga disipulos, ako ang tunay na balagon, asin ang sakong ama, iyo ang paraataman. Ang labang sanga sa sako na dai nagbubunga, hinahali niya, asin ang gabos na nagbubunga, linilinigan, tanganing urog na magbunga. Kamo malinig na, huli kan tataramon, na isinabi ko sa Indo. Magdagos kamo sako asin ako sa Indo. Siring na ang sanga, dai
sa diring makakapagbunga, kun bako padagos na yaon sa balagon. Siring man, day kamo, kun day kamo sako magdagos. Ako ang balagon, kamo ang mga sanga. Ang nagdadagos ako, asin ako sa iya. Ini ang nagbubunga nindakol, hulit akon mayo ako, mayo kamong magiginibo. Anda isa ko magdagos, itatapok sa luwas, siring sa sanga, asin maaalang. Titipunon sinda, isasapog sa kalayo, asin masusulo. Kung magdagos kamo, sako, asin ang tataramon ko, magdagos sa indo. An anuman na buot, nindo, hagado nindo, asin mapapas sa indo. Tigdi mapapamuraway ang sakong ama, na magbunga kamo nindakol, asin magikong mga disipulos. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, magtukaw po para sa homilya. So Diyos maray na hapon po kaninyo ngamin. So ano ang message sa tuya kang sa indong nasaksihan? Mas maray po ang preskong burak kaysa plastik na burak, kaysa alang na burak, madaling nasusulo. So ang ebanghelyo sa tuya, nagtutokdo sa satuya, mapapadapit sa satuyang koneksyon sa kagurangnan, pinag-introducer niya sa iyang sadiri, birang balagon, asin kita ang sanga. Kung di kita nagbubunga, anong mangyayari? Kung di kita katakod kay Kristo, ano ang mangyayari sa satuya? Maaalang kita. Maaalang. Asing kung naaalang, ang kasunod kayan, mayong ibang gigibuhon, iaapon sa kalayo. Iyan po ang kakaabtanta kung di kita katakod kay Kristo. Sa Israel po, natural po ang bilang sa indang trabaho o means of livelihood. Iyo po ang pag-aataman nin mga balago nin ubas. Kaya kita mga las na ginamit ni Jesus ang halimbawa kang balago nin ubas, tanganing ipahiling sa tuya na importante. Although ang balagon garo mga bako manggayong magayon, alagad magayon ang kinaluluwasan kung ini nagbuburak, kung ini nagbubunga, nahiling san ang kagayunan sa mga bunga asin burak. Pero in itself, garusan na ining ordinaryong pananom. Pero maski nga ni halaba ang balagon, pero yaon po dyan ang buhay. Asin iyan ang komparasyon na ginamit ni Kristo, tanganing ipahiling sa satuya na anuman na burak, anuman na bunga, anuman na sanga, dapat katakod sa balagon dahil kita maaalang kung di kita katakod kay Kristo. So in a way, inipagiramdom po sa satuya, naugma po kita Katoliko. Are you happy being Catholics? You know, until now, 2,000 years, we are still Catholics. As in, aram taan sa tuyang pinuunan. Ang simbahan ta nagpuon kay Kristo, as in, puon kay Kristo, pinagsugo niya ang mga apostoles, as in, ang mga apostoles, nag-andam ni mga karibay, mga kasalihid, na iyo ang ngunyan ang inaapod niya tong mga obispo, as in, ang mga obispo, iyo ang nagagarantiya kan pagkasararo sa simbahan, as in, ang sinda nagagarantiya
kan kapuruhan kan mga katukduan kan simbahan. Kita po bilang sarong simbahan, saro sana po ang satuyang pagtubod. We call that the magisterium o the deposit of faith. Kung may mga katukduan na sala, kinukureher tulos po yan kan sarong obispo. Kaya until now, we have the wealth of the teachings na sa kapuruhan kan mga katukduan kan simbahan. Kaya as Catholics, we're confident that we have the repository of all the teachings that we need to know about Jesus. So sa halawig na mga panahon, kadakol pong mga documents na nagpapahayag, nagpapaliwanag sa tuya kan sa tuyang kang kabilugan kan sa tuyang pagtubod. Kaya we have, other than the Bible, igwa kita kang inaapod na Catechism of the Catholic Church. Yan ang kabilugan kan mga katukduan kan simbahan. Kasi maliban ka yan, ang mga katukduan na ipinapahayag kan Santo Papa, asin kan mga obispo. Ang simbahan ta po inaapod na simbahan na hierarchical. Dahil poon sa taas, igwang nag-govern ang Pope, sa baba kang Santo Padre, iyo po ang mga obispo, asin sa baba, sa sakop kang obispo, iyo ang mga kapadian. So, binabanggit ko po ini dahil in connection din po sa nagdadangadan na instalasyon kan sa tuyang bagong arsobispo na si Archbishop Rex Andrew Alarcon. Siya po ang magiging arsobispo kan Cáceres. Mas nakakalangkaw po yan sa ibang mga obispo kang ibang dioceses digdi sa Bicol dahil ang Cáceres po inaapod na Metropolitan Archdiocese. So, ang sakop niya po in a way, relatively sakop niya ang ang mga ibang suffragan dioceses. Arugba po kan Legazpi, Birac, Masbate, Sorsogon, Daet. So in a way, igwa siya ning responsibilidad, relative responsibility sa mga saradit na dioceses digdi sa Bicol. Ang lambang obispo po may inaapod na motto. Halimbawa, ang motto niya iyo po na ego sum servus. Latin pong tataramon, ang buot sabihon, I am your servant. Ini po ang magigiya sa iyas sa iyang ministeryo digdi sa archidioceses. Pag midbid niya sa iyang sadiri bilang surugoon sana ning kagurangnan. Ang iba pong obispo o lambang obispo igwa po ning motto. Halimbawa, arug po kay Archbishop Rowley, ang satuyang outgoing na Archbishop, ang motto niya po, Somus Christi. Latin po yan, ang sabiyon sa Ingles, we belong to Christ. We belong to Christ. Gabos kita po, kabilang o kasaro ni Kristo. Kita naging Kristiyano huli kay Kristo. Ang buhay niya to po nakadepender kay Kristo. So, iyan ang sa iyang pagpagirumdom sa satuya gabos na kita bilang mga binunyagan, kasaro ta si Kristo. Siguro mahapot ka mo ano ang motto man ni Father Louis, soon to be Bishop Louis Oxiano. No? Ang pinili niya pong motto iyo po na proclamare cum gaudium. Cum gaudium proclamare. But sabihon, Latin po ini na ambot sabihon, to proclaim with gladness. To proclaim God's word with gladness. Ini po in connection din sa iyang ministry, kan siya
pamayo kang Social Communications Ministry kang Archdiocese, kaya pinili niya po iyan dahil harani po iyan sa iyang puso na kung siya magserbido man sa Birak, iyan ang sa iyang gigirumdumon araw-aldaw na dapat i-proclaim ko, ipahayag ko ang marhay na bareta na may kaugmahan. So iyan po ang lambang obispo. All bishops have this motto. Daw ba kung obispo dapat po igwamang kita ning motto na sinusunod sa satuyang pagkabuhay bilang paggiyaman sa satuyang pangapudan digdi sa kinaban. Ano po nabanggit ko ang mga bagay na ini? Because sa Ebanghelyo, pinagsasabi ni Jesus o tinutuklo sa tuya ni Jesus na kita mga sanga asin siya ang balagon. We produce fruit up to the extent that we are connected with Christ. Tas sabi niya, apart from me, you can do nothing. Kung suhay ka mo sa kuya, mayo ka mo nin mahahaman. Just imagine, kung bilang Katoliko, very dry ang satuyang pagkabuhay. Mayong kahulugan ang satuyang pagkabuhay. Pwede sir, nabubuhay lang kita na mayong direksyon ang satuyang pagkabuhay. Alagad kung ako unta si Kristo sa tuyang buhay, asin maging harong, maging tawan taning harong ang kagurangnan sa tuyang buhay, makakasiguro kita kan bunga na linalauman sa tuya bilang mga Kristiyano asin Katoliko. Sabi kayan, digdi na papamuraway ang sakong ama na magbunga kamo nindakol asin magikong mga disipulos. Linalauman kita bilang mga Katoliko na magkaigwan ning mabungang pagkabuhay, maging mabungaan sa tuyang pagkabuhay. Tinuang kita ning mga talento, tanganing ining mga talento ini magamit ta para sa karahayan, bako lang para sa tuyang sadiri, kundi para sa tuyang kapwa. Magsadit man na talent o dakulang talent, gagamiton to tapo yan sa paglingkod sa kagurangnan asin pagtao sa iya ning kamurawayan. Namumutan ng mga tugang, napakahalaga sa kagurangnan ang inaapod niya itong loyalty. How loyal are we to Christ? Definitely, sa sarong surugoon sa iyang pakipagrelasyon sa iyang among, para sa among mahalaga ang loyalty. Sinusukol ang gabos sa iyang loyalty sa iyang amo. Siguro minsan may mga nagpapasweldo na mas pipiliin pa ang loyalty kaysa mga skills or talent. Minsan nagiging dangerous man sa mga sabikian, mga tao na kadakol kaaraman, dakol skills, pero pangsadiri sana, ginagamit sa pangsadiri. Kung ika-i-hire, maybe ang mas inot na i-consider kang amo, how can this person be loyal to the company? Kaysa maski talented, minsan bako man sindang assurance na ika-aako untulos na magtrabaho sa sarong kampanya. Loyalty is very important. Siyempre, sa pag-i-interview, dahil man tulos yan mag-gauge. Pero may paagi ang sarong human resource person tanganing i-determine whether that person can become loyal to the company. Namumata ng mga tugang, maski ang kagurangnan, iyan man ang satuyang linalauman. You don't need to be too talented. Kaipuhan lang ang satuyang loyalty sa kagurangnan. How loyal are we, especially to the faith that we have received? Ano daw ang pisog, ang banhikan pagtubod, ano daw iya nagdadakula o nagkakaigwan ng bunga
sa satuyang buhay asin sa tuyang kapwa. When we are talking about fruits, it's all about the fruits of love. Ano daw ang satuyang banhi nin pagtubod, nagbubunga ning karahayan sa satuyang kapwa. Kaya kung mapapadapit sa pagkamuot, perming dapat isaalang-alang ta na an kagurangnan iyo an perminyatong inspirasyon pinagigikaran ng kantunay na pagkamuot. In that way, kung ang pagkamuot taaro kay Kristo, makakasiguro kita na ini magkakaigwanin bunga sa sato asin sa satuya maning kapwa. Namumutan ng mga tugang, padagos kita, tanganing magdanay kita sa kagurangnan, napakahalagaan sa tuyang danay na pakikisumaro sa kagurangnan. So besides the teachings, tinauman sa tuya ang mga sakramento, tanganing kita padagos na magrarom sa tuyang pakisumaro sa kagurangnan. But among the sacraments, ang sarong bagay na tunay na magdadara sa tuya ning hararom na pakisumaro sa kagurangnan, iyo ang Eucharistia. Pinili ning kagurangnan na makisumaro sa tuya sa forma kan arak asin tinapay, because aram niya na ang tinapay mahalaga sa tuyang oraldo na pagkabuhay. Kaya pinili niya na maging tinapay para sa tuya, tanganing siya magkaigwaning harong sa satuyang buhay asin sa satuyang puso. Lugod, ining karahayan ning kagurangnan, matawan tama ning kasimbagan sa paagikan sa tuyang pag-ako sa iya, paglaan ning panahon sa pagpapamibi, pagsabot kan sa iyang tataramon, asin urog sa gabos sa pag-ibon ning karahayan sa kapwa. Sa paagi kay ni, makakalaom kita, sabi sa Ebanghelyo, anuman hagado nindo sa kagurangnan, iyan itatao sa indo. Simple ang dahilan, dahil kasaro kita kay Kristo, harani kita sa kagurangnan, kayo mayong dahilan, tanganing nigaran, uhabuan, o daay pagsimbagon, ang satong mga kahagan. Amen. Matindugpuan gabos. Tutupod ako sa Diyos amang makakaman, paglalangkan langit asin daga, sinkin Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Inangidang huli kan Espiritu Santo, ng
Ipon sa kagurangnan bilang sarong hawak nin mga parasamba, an balagon asin mga sanga. May pagsarig kitang magdulot sa Ama kan sa tuyang mga pangangaipo an simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan, magkasararo na magin sarong tunay na komunidad na nagbubunga nin pagkamuot asin katoninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga sangakan balagon, putulon ta ang mga daing pakinabang asin paurugon ang mga marahay sa satuyang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkamuot, bakong mga tataramon, kundi tunay asin buhay na nagrurumpag, kan mga ulang nin pagkaungis asin pagbasol. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga Kristiyano, sangaran kan pagkamuot ni Kristo, magsanggawad kita sa mga naghihelang, mga nagsosolo-solo, asin mga sinikwal sa satuyang komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, giyahan mo kami sa dalanin tunay na liwanag. Mamatayan milugod ang kusog kan sa imong kapangyarihan. Mantang naglalakbay kami pasiring sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po para sa pagdulot kan mga atang.
pamibi kang matugang, tanganian sa ko asin sa indong atang, magkanigong akon kan Diyos amang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras, kan saro asin pinakalangkaw na pakadiyos, uli sa paggalang, kan pagpatinao-tauhan, kaining sakripisyo, namimibi kami, warasa na siring, na minidbid mo'y, ansa imong katutuuhan, kami makasunod mananggad kayan, sa mga marahay na gawi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniligo asin dapat matanaw sa sinakagaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iherubay, urog ng gaya sa panahon na ini na si Kristo, sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag, kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinikwal binabaago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit no na bertudes asin mga angheles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamarawayan, deng tapos na nagsasabi. Magluhod ko. Kagurangnan, ikanagat ang banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binak ini asin tinao sa mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom mga kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako ahon sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Anak ng Diyos, ni San Jose na sayang esposo, ang mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kay dupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Sesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Kanon sa arualda, itao mo sa moyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan ka sa iyong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na Seso Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda ning katuninungan. Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalang kan kinaban, paladen ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita, namimibi kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdaan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtiklod po para sa pamibi sa Santa Cruz sa ikalimang aldaw kan sa tuyang nobinaryo sa iyang kaumawan. Siring man ngunyan po ang ikaapat na aldaw sa kaumawan ni Inang Katipanan. Pamibi sa ikalimang aldaw. Hablo dawani nagsirang tanda ning katuninongan ang banal na krus naging paladan ang kahoy kung sa Jesus nagadan, giya na urog katano sa dalan kan tugon nin Diyos, saka ang pagpasang kang krus sa langit ng gad madagos. O Diyos amang namumutan, asin kagurangnan ko, ginigarumdum ko ngunyan digdi sa banal na krus, itong atang na idinulot sa imo ni Nuwe, na iyong ikinawili sa mahal mong mata. Huli ka ito, tinugaan mo na daimo na papalantupan nin tubig ang kinaaban, asin binugtakan mo nin tanda sa langit an hablo dawani na iyo ang saksi kaini. Manlain-lain na kulor na nagtaong ang ngalasan sa mga tao. Ako an urog kaalang-alang sa mga ginibo mo. Ipahiling ko sa imong nyan na magayunon na hablo dawani ni banal na krus. Tanganing hilingon mo na nagsasamno kan atang nin sa imong bugtong na aki. Asin nagkakarigos kan dugo niyang mahal. Nakikimahira ko sa imo na ninhuli kang krus, paraon lugod ang sakong mga kasaalan, asin tawan ako ning grasya sa pagdulot sa imo nin ikawiwiling atang, na iyo ang pag-utob kan sa imong pagbuot. Tanganing pasakitan ko ang mga maraot na pagmuot kan sa kuyang pagkakakinabanon. Makasirong ako sa anino ni banal na krus, kasing ngapit makaabot sa kamarway nin langit. Amen. Tindog po. Pamibi sa ikapat na alaw, kiinang Katipanan, uinang marahayon na dain na digtaan ng kasalan, para ataman kay ning banwaan, ansay mong mahalangaran, magayagayang rumdumon, kaya inaapod ka man, nyamo na birhen ng Katipanan, hulitakan kami agawon mo sa mga makusog na bagyo na nag-ugat, nag-abot sa mo, nakikimahira kami sa imo, marahayon, ming Senyora, na dain na lugod maulit ang bagay na iyan, tawiman kami kan sa imong mahal na bendisyon, asin tanganing makamtan mi ang samong hinahaga digdi sa nobina. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa nagkapirang anunsyo, inot siring sa sinabi niya to kang sa puon kan misa, igaw po kita ni second collection in connection sa nagdadangadang na aktibidades sa tuyang archdiocese bilang suporta niya to sa ako kan mga bisita
nyato sa manlain-lain na lugar in connection kang instalasyon kan sa tuyang namumutan na bagong arsobispo. Ngunyan pong pitsa uno sa pagkahapon pagkatapos kang misa sa kaumawan ni San Jose, kapistahan kan sa tuyang ikaduang patron na pamamayuhan kan obispo kang Libanan, Most Reverend Jose Rojas, magkakaigwaman po ning Grand Procession, siyempre kang Santa Cruz, ni Inang Katipanan, ni Inang Angustia, asin ni San Jose. Yan po gigibuhon sa Miyerkules na banggi, hapon, pakatapos kan Misa Nobinaryo, pagkahapon asing kapistahan ni San Jose, asin po iyan foot procession, kaya bago po ang iba pang mga aktibidades digdi sa Banwa, gigibuhon po muna ang pagprosesyon sa digdi sa poblasyon. Si mga day pa po nagpamisa, tabi man pinapagurumdum kita, susog sa tuyang tipan o panuga na magpaabot ning tinagba o pamisa sa satuyang simbahan, maghagad na lang po nin forma, surat sa opisina kan sa tong parokya sa indong mga pamisa. Siring man, liwat pinapagirumdom na igwa kita nin bunyag sa piyesta, alagad igwa po ning seminar bago kang bunyag. Siring man day malinggawan na magdara ning birth certificate, tanganing tama ang pakasurat o spelling kan mga pangarang kan sa inong aki. Ang kumpil po gigibuhon sa Domingo na papamayuhan ni kansatuyang bagong arsobispo Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Kaya po may adjustment mo sa misa pagkaaga, imbes na dating alas 10, magigipong alas 11 dahil po sa gigibuhon na pagkumpil. So ngunyan po, sa tuya na pong ipipresentar ang mga kandidata sa Reyna Elena 2024. Kung maapod po ang sa inong pangaran, tabi magdigdi sa inutan. Ang mga kandidatas para sa search for Reyna Elena 2024, enot si Bailon Glory Ann L. An sa iya pong mga magurang, Iusinda Roberto, asin Jocelyn Laresma. Sinda po taga Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Number 2, amo po si Duran Kirsten Cristel S. Siya po igin ni Anthony Joseph, asin Chiki Solomo. Sira po taga San Esteban Centro, Nabua, Camarines Sur. Pangtulo, amo si Hertez Maxine R. Iya po igin ni the Maximo Jr. asin Menet Hertez. Sira po taga San Isidro, Nabua, Camarines Sur. An po sumusunod, amo si Ireno Heidi Micaela B. Siya po igin ni the Engineer Josephine Hakub. Sira po taga San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. An po sumusunod, amo si Latumbo Maria Shana Feliza. Siya po igin ni Kim Villaluz Latumbo, taga San Juan, Nabua, Camarines Sur. An po sunod, si Liorin Lea Danica J. Iya po igin ni Barangay Captain David and Lea Jacob Liorin. Sira po taga San Antonio, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Pangpito, si Sinfuego Ashane N. Iya igin ni Jefferson and Jenilyn Nazareth. Sira taga San Juan, Nabua, Camarines Sur. An po pangwalo, amo po si Villamin Sherilyn. Igin ni Christian Azur Villamin, taga Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. An po pang siyam, amo po si Soto Princess Alexa P. Siya po igin ni Jomar Jr. and Marjorie Joy Parinya. Sira taga Ramsan Sugod, Nabua, Camarines Sur.
An po pang sampulo, amo po si Nanale Glenevi Vida. An po kanyang kagigin, amo po sinda Vicente and Glenda Sumayo. Sira po, taga San Roque, Nabua, Camarines Sur. Asin an po pang-11, amo po si Enriquez Julien Reichzel. Siya po igin ni Mark Roger and Julian Gastillo. Sira po, taga San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Taptapan ta po akan itong mga kandidata for search for Reyna Elena 2024. So thank you po. Kasubago, pwede na po kang magtukaw. Kasubago po, pinagpresentar na sinda sa misa pagkaaga. Si iba po din nakabalik. Pero ini po ang satuyang kahagadan na suportahan po niya to sinda just in case magrani po sa Indo, tanganing maghagad kan sa Indong tabang. Ini pong search for ini pong Reyna Elena para po ini sa programa kan mga hobines, lalo na po nangunya na taon. Magkakaigwa po ang Archdiocese po iyo ang magiging host kang National Youth Day. Kaya kadakol pong aktibidades ang nagkapirila po. Lalo na po na ang satong bagong arsobispo, iyo mismo ang pamayo kan Episcopal Commission for the Youth. Kaya may dakula pong papel kitang gagampanan, tanganing maging matrayumpo po ang gigibuhon na National Youth Day. Dati pong ginibo sa Cebu, ngunyan pinagpasa po ngunyan na taon sa satuyang archdiocese. So bago po kang huring bidisyon, liwat ang pagpasalamat ko sa Indo, sa Indong pagpartisipar sa misa, urog na ang mga sponsors, ngunya na misa, lambang hapon po, may mga barangay na naka-sponsor o sponsor sa mga ginigibo nyatong nobinaryo, misa nobinaryo, asinsiring man pagkaaga, mga iba-ibang religious organization. So salamat po sa Indong padagos na pagtabang asin pag-anduyog sa tuyang ginigibong pag-aandam, spiritual na pag-aandam para sa kapistahan kan sa tuyang titular digdi sa parokya. Siring man sa tuyang pasalamatan ang mga offerers, ang mga lay ministers, ang lectors, ang parish youth ministry, ang choir, salamat. Asin siring man ang mga live streamers na padagos na nagdadarakan sa tuyang misa sa mga tugang nyatong yaon sa harong asin sa mga harayong lugar. Matinog po ang gabos. Salamat man pala sa mga ushers saka usherettes and collectors asin iba pang mga naging parte kan sa tong misa ngunyan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Si man nagsiselebrar kang kumpleanyo, magrani na lang po digdi sa inutan para sa blessing.